Hello family members, apni khan sob bhale ase koina biswas ase. Aro bi Mister Joseph Ladola channel te sob manu ke welcome kuri ase. Moi khan ajikali halat tu sob area te baris giria pra rasta bi ekdam bia bia hi jai ase. To etu nishina na kunba laga jaga te tu manu alag jaga te tu drainage thik banai kena rasta bi na bia hobole thaka bi, kintu drainage thik thak bana pra bia nahoi kena ini bera manu bishi ase. Hoile bi moi khan ketia bhabi sabo, Chessore down area laga rasta saile ekdam mon bi bikhai, mon dukh bi enika laga halat te thaki ase. To moi khan etu time te baris season te na ekta Good Samaritan work kura tu yate Chessore Town Baptist Church aro Chessore Town Public Forum and Lighthouse Contractor tai khan pra na tai khan ki logo milai kena hoikena tu Chessore Town majot te rasta bishi bia thaka pra etu help kuri kena tai khan laga sob time di kena kam kura moi khan dikhi ase. Apni khan bi sai lobi. To tia bhabi sabo, Chessore Town tu land of organic enika mati thake. Kile land of organic mati thake hole, khua lowa tu sob thik thak available without content chemicals bhal ke ulai. Etu pra land of organic bi mati. Aro etu hi nahoi, hoile bi rasta bi pure organic apni khan dikhi ase sabi. Etu nishina halat te berai ase. Kha lowa tu organic tu ekdam bhal. Hoile bi rasta tu organic tu bishi bia ase de, etu para hi jani ase. Organic te neberabo lage. Pure organic laga rasta te neberabo lage de. Manu jan save kuribole thaka bi jai jai to. Aro kile rasta etu pure organic ase koile, sabi, apni khan bi sabi. Gari bi frog nishina hi jump kuri kena jai de, ketia Chessore jabo. Aro ketia ba tu moi khan solar road bi mati thake. Etu Chessore laga rasta tu solar road kile mati thaki ase koile, sun mara time te hi moi khan tu jabole pare, aro baris season te tu kiba jabole berabole napara hoi jai gari tu, kintu rasta tu pure organic thaka pra. Yate pure organic jaga te bishi bia thaka pra, moi age te koa nishina, Lighthouse Contractor tai pra bi yate poisa philai kena, tai effort kuri kena gari khan bi enika pathor khan hali hali ja laga etu dikhi ase. Lighthouse laga contractor, apni enika Chessore laga halat sai kena enika modot kura tu bishi thanks de. Aro Chessore Town Public Forum khan kiman jun pra, etu moi khan nijor laga na responsibility ase koi kena enika nijor laga nishina thik mon di kena etu halat bi enika repair kura laga dikhi kena bishi khushi pai ase de. Apni khan laga leadership opor te Isor pra hi blessing ashish to ani dibi. Aro yate Chessore Town Baptist Church khan kiman jun ase, apni khan na church workers khan pastor pra loi kena enika halat rasta te, pure organic rasta te enika sob time di kena enika repair kuri kena ja laga moi khan dikhi bole pari ase. Ajikali apni khan pra maintain kura karne hi gari bi ekbar duibar tu jabole pari ase, enika khobor bi ahi ase. Etu pra Isor pra hi apni khan opor te blessing ashish tu hodai rakhi dibi de. Aro public khan kiman jun sai ase, family members, Chessore area te bhal rasta ani dibole morom pra prayer support bi lagi ase. Etu pra apni khan hodai yad kuri dibi. Kintu Chessore rasta tu etia tak na kunba manu tu black topping tu ki ase na, manu khan pra tu black rasta na enika bi mati thake. Black rasta tu ketia ahibo na koi kena tai khan bi rukhi rukhi muri ja manu khan bi bishi ase. Etu pra moi kobole mon thaka tu rasta tu joldi develop ani dile bishi bhal hobo. Aro pure organic tu kha la hi bhal ase. Hoile bi rasta tu organic tu nalobo lagi de koi kena etu bi khata pra janai di ase. Thank you so much, everyone.